Ub, tej no mas nqa nrig xwb. Lam cum no, cov laus hais tias lam cum nrig, tab sis cov hluas tias qha nrig. Ub, zoo si kawg tej no na. No saib. Muaj nas, ub, ntxim muaj nas, ntxim muaj nas tshaj plaws na tej no na. Kuv saib tes tuav xwb, kuv tsis nqa tuav thaij thaij os, kuv muab tes tuav thaij xob tsis coj na. Tej no mas nws nyob nyob du lug. Tej no mas nyob tshiab laus tshiab laus tshiab laus tshiab, tshiab laus thiab tshiab tshiab thiab tshiab thiab laus thiab laus thiab. No muaj ib txoj kev no dua tid lawm, tau txoj kev no puag tid na. No dua puag tid lawm. No lub mas kiag xwb yav ua ntsos thiab. Haib tiag tiag. Ub, lam cum nrig. Lam cum nrig puag nram no. Tom no haib tiag tiag. Tej no mas, ub, zoo cov lawv cov nyog hais kwv txhiaj, niam yau pleev nrau yawg zaus saud no yog, ub, zaus saud. Qhov no khoom public na, no yog city li. Sawv daws tias tuaj ua si tau no, yog private mas, tswv mas tuaj tsis tau no, tuaj ib pliag ces lawv xauv tes ces tso thib kem ces hnyav tsawv xwb. Ub, nrig txoj kev dua puag tod na, dua puag tod ub tod no. Tod no, dua puag tod no. Rub los co co kuv tsis nqa tus pas tag na. Dua puag tod. Hauv no tshav ntuj mas tuaj nyob tej no mas txias zaum zias xwb. Tab sis ua zoo, ib pliag pom ua no cov yawg ntxoog, pom yawg ntxoog mas dhia tiag tej no. Tsis muaj, yog tej no muaj tsis tau yawg ntxoog. Lam cum nrig puag tej no. No kuv rov qab, kuv rov qab rau tom qub qab tom no na. Tom qub qab kuv tuaj tom no, ces kuv rov qab tom no, ces kuv mus saum lub tsev saum na. Hello, nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hauv no yog lub nroog La Crosse nyob rau Wisconsin na. Pem no yog pem North, nyob rau sab qaum teb. Ces pem no nyob rau sab qaum teb, pem no yog Onalaska thiab hauv Maine thiab, ces North La Crosse los pem no. Ces uas peb kuv nyob tim qhov pom ib qho dawb lias na, cov pas dej no sab tid, cov hav zoov es no pom yog tsis dawb dawb. Sab tim ub tid yog sab Minnesota. Ces koog no yog tsev kawm ntawv University, UWL na. Koog no na. Ces puas tab kuv tuaj hauv txoj kev no tuaj. Kuv tuaj hauv no, ces nkawd tuaj pem no na. Nkawd ces tuaj hauv zaj hauv no, tuaj no. Ces lub chaw hauv no yog ib lub chaw lawv ntaus golf. Lub chaw no loj kawg nkaus na. Cob xub thiab zoo nkauj zoo nraug tiag tiag. Ces cov dawb dawb tim no, cov no yog ib co npaum li xab company xwb. Ces nram no downtown La Crosse, nyob nram no na. Ces ob tug choj nram no, rub nej saib na, rub los ces co co na. Rub los ze ze ces co co na, vim kuv tsis nqa tau pas. Ces tus uas no ua ua ru tsev mas tus ntawd yog tus qub, ho tus uas no khoov khoov sab nrad zoo rab vuv mas tus ntawd yog lawv ua tshiab na. Ces ob tug no yog hla tus dej Mississippi sau sab mus rau La Crescent sab Minnesota. Ub, co co, tsis muaj saib. Ces los saib na, vim no qhov muab rub ze ze na yom, ces thiaj zoo no. Ces kuv rov tso deb deb na. Ces tus no, tus dej no yog tus Mississippi na, tus dej no. Ces qhov no La Crosse, ces qhov no yog South Side na. Mus sab no ces mus rau sab South Side na, La Crosse na. Ces puag nram no tseem puas yog La Crosse tag nrho, rau puag nram cov dej ci ci puag nram no. Ces dhau qhov no nrad ces nws muaj nws ib lub zos thiab. La Crosse ces nyob raws tus ntug dej no xwb na, nyob raws tus ntug dej Mississippi no. Ces tus dej no mas ib tug dej muaj ntses heev na. Ces peb nyob qhov no ces yog nuv ntses raws tus dej no xwb, sab Minnesota los kuj nuv ntses tus dej no. Lawv cov nyob St. Paul los kuj tseem tuaj nuv qhov no thiab. Vim qhov no muaj ntses, ntses muaj pas nais los muaj rabbit los muaj buffalo los muaj sucker los muaj puas tsav puas yam. Noog La Crosse coj xub kawg nkaus na, nyob rau Wisconsin. Ces tam no txhob pom huab no, koj pom hnub na, hnub tseem nyob puag saud na. Ces tam no nyuam qhuav yog 6 moos tawm xwb, tsis tau tsaus ntuj, hnub tseem nyob siab os. Tab sis mas kawg ua no pom pom huab no ces ua muaj ib oo yom, ces thiaj zoo no xwb. Ces cov dej puag pem nej pom qhov ploj loog pem no mas, qhov pem no yog lawv muab tauv no yom, lawv tauv ib tug kheej nyob tom hauv La Crosse no, qhov ncaj ncaj no tod ces cov dej no puv rau rov qab pem na, ces thiaj pom dej ntau ntau li no na. Ces txoj kev 61 ces mus raws tus ntug dej Mississippi no mus rau St. Paul xwb na. Ces La Crosse no nyob kiag puab rau av uas Minnesota. Tab kuv tuaj no, tuaj tim no, tim lub teeb liab tim no, ces qhov lem lem hauv no, kuv tuaj hauv no lawm. Ub, tej no mas ntxhab tiag tiag na. Kuv siab me thiab mas nyob qhov no mas ib ce mas qaub npaum li uas yog dab tsi nkag hauv li, npaum li uas thaum hluas nkauj xuas yus los yus xuas hluas nkauj ib ce tshee na xwb, zoo ntawd xwb. Ub, La Crosse zoo nkauj zoo nraug tshaj plaws. Leej twg tuaj txog no mas tau tuaj nce lub roob no tuaj saib noog La Crosse na. Yog li tsis tuaj saib noog La Crosse ces tu siab na, ok. Ok. Tseem tuaj ib co txog pem no tuaj saib na, cov pem no yog Mev, nyob no yav qab teb teb chaws Amelikas nrad. Cov Mev no tuaj si no thiab. Ok, ces peb sib ntsib dua, mus rau pem muaj dab tsi zoo ces kuv thaij rau nej na. Ces tej qhov zoo no pob pob na, pob pob li no hauv na, txaus ntshai tshaj plaws, los los nag ces pob no na, ces hauv no khoob no na. Mas kuv nyob ntawd mas zoo nkaus yees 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 na, ces txaus ntshai tshaj plaws li, siab siab koj pom. Qhov no yog ntsis ntoo no xwb. Ces Amelikas no tseem nyob qhov no rau puag pem tej kwj ha, puag pem tej ntsa hav tim no puag tim no. Nyob tim no, mus nyob sawv tsiaj sawv txhuv, ces Amelikas me noog xwb na. Sib ntsib dua ib pliag na.